En el lugar más oscuro del océano, donde nunca entra la luz del sol, algo está esperando. Una pequeña lucecita aparece en la nada, parece inofensiva, casi bonita, pero es una trampa. Ese monstruo se llama pez rap y usa su luz brillante como carnada para atraer a sus víctimas. Cuando el pez se acerca, ¡boom! Ya no hay escape. Sus dientes son tan grandes y filosos que ni siquiera puede cerrar la boca, y aunque parezca imposible, su estómago puede expandirse tanto que puede tragarse animales más grandes que él. Pero lo más extraño no es eso. La hembra puede medir más de 1 metro y el macho es más pequeño que tu mano. Para sobrevivir, el macho se pega al cuerpo de la hembra hasta fusionarse completamente con ella. Comparten sangre, órganos y viven unidos para siempre. Parece una criatura inventada para una película de monstruos, pero es real y ahora mismo sigue allá abajo, en la oscuridad, esperando